Lakha 22 Sarupathar Constituency BJP Mandal Committee atum pen Japralangso Cultural Complex along kangdang amei kangni. Kedamtang Jangmipo niphai 26 arni Japralangso Cultural Complex along Prime Minister Narendra Modi kevangji aphan Joint Extended Amei kepadopon. Mei esek BJP Mandal Committee along meiphu Lokhiram Rongpi ahin pensi mei charipon. Adunthu aman kedonai Karbi apoho pen bangso amei along kachetongdun alohi atum aphan an Karbi Anglong Autonomous Council EM, local MAC Jagat Sing Engti, EKA District Committee BJP Robi Rongpi, Shakti Kendra Nasing Ronghang, Ward Commissioner Sadhana Rongpipi, Social Welfare Board Chairperson Kadom Terangpi, Kasang Terangpi lapen Kareng Terangpi atum aphan archopon. Sarupathar Mondol BJP kangdang amei kapado along Sarupathar APHLC aro lapen Songve Simeon Rongphar along sai klem bangphu bangphi atum pangrumpet bang 200 arat atum pen BJP asong along chepa-okdun. Kedamtang apor APHLC tiripi keja JI Kathar atum ladak Sarupathar constituency along nelitum dokok setame nanglangplotsi nelitum aphan nangparjuje pin pen aning hang aling nangklem arat ajok ning kejangjesi pini nelitum APHLC asong pen bang 103 arat chevansi BJP nangchepa-okdunlo pusi Sarupathar APHLC ameiphu Raikom Terang pen nangpachinidun. Ta kedamtang nelitum aphan Sarupathar constituency aphan central pen LA atum nangkelangplot pen nelitum aphan bidi kanglim pen nangklem lahai kadokave nelitum aphan nangpamanghu nangpamangram pen nelitum aphan nangpatherak pen alanglitum lason asai nangklem. Lasi labangso adim along abangke neli ke dodun thekthe lapen klem ta klemdun thekthe. Athe kedamtang arni neli pon chepadukdet pen ta non lapusonsi nelitum aphan la Sarupathar constituency APHLC nelitum aphan abang lasonsi nangkanghoilo je alanglitum joijoi pen klem ingkure labangso ahormu abangke alanglitum abang klemkledet nangji lapen Kathar sangho ta klemkledet nangji. Amethang arat atum pen kachingki kachethan nangkepajum ajoksi pini Songve anat pen bang 36 arat atum BJP along nangchepa-okdun nangkoklo pusi Songve klembangphu barim Donbar Terang ahin pen nangpachinidun. Simeon sir alangli akehai jitu songjapo, alangli ko-an klem chepaduk khei aphan ba nelitum youth aphan be Karbi Anglong lo alangli, alangli. Bonsitame nelitum ningduklo pini arni nelitum labangso ason songjapo, pini ke alangli politics along nanglutlo. Neli ta alangli along chelangdunde kalilo. Alangli ajirpo nangli ta. Camera pet. Ayat sitame, boiphak sitame isi alam abangke chethan dak mayok ta identity lapen identity lapen keklem alangli ko-an non vangbomlo, nelitum chelangbomlo, thangta budam thai ave sitame nelitum kemanghu dam meme alam abangke main objective. Rat aphan alangli kopilo keklempo. Labang pini anta nelitum theklongdun ik-edetlo. Ining kangsamdunde ani kali. Sitame pini aphan khei aphan klemji pulote non pen nelitum theklong monai lapen chichar nang. Lapen lasi nelitum ta hodai abang sarsar alamthe asonsi angkur ove aphi along ke nelitum ta kosonsi hem chevanpo di. Kedamtang ningkan pho angbong nelitum tovar sitame kilometer 28 sose atovar patangponlonglo. Lapen Japralangso along sitame mini stadium alohi kesang ahem mate IB sitame patangponlonglo. Lasi non kevangji akilik jongsi nephan nangpahailo tangte ketang telang atovar anta patang-etpo pusi MAC Jagat Sing Engti ahin pen ningjepon. Tenglok kadokave keklem kedam lapen kedamtang ningkan pho development akam keklem ketheklong pen non educated youth atum ajek ke APHLC alongsi keklem abang suak kehai Raikom Terang atum song lapen Donbar Terang, Jonoram Bey alanglitum ke ahuri si Simeon Rongphar alongsi keklemdun. Ta latum theklonglo ladak non development dobom ahut koso aparty si development kevan ma. Halaso aparty an ka an susi kepangtang abang keklem abang si kimi alanglitum matha kirla pen nelitum neliphan nangchingkilo, kadokave nangchingkilo, lasi alangtum ta pulo non ningkan pho abang an sose development akam klem sinang, lasi laso keklem kedam along nelitum kadokave ta an sose nangchitu nangcherapdun. Bangso amei along non kevangji niphai 28 arni Loringthepi along India Prime Minister Narendra Modi kevangji along Sarupathar constituency penta bang 3,000 arat atum pen mesen pen kachetongdun thekji aphan setame lamthe cheparaipon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.